Baik, Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, ala nimatillah, wala khawla wala quwata illa billah ma ba'dah. Yang kami hormati Bapak Ibu peserta diklat calon pengawas dari Kabupaten Kudus. Pertama dan utama, tidak ada salahnya dan selalu kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa atas karunia-Nya pada kesempatan malam hari ini. Malam hari ini bisa bertemu, nanti kita akan berdiskusi untuk kegiatan yang telah berlangsung sebenarnya. Ya. Dan kami ucapkan terima kasih atas waktunya karena dalam waktu yang agak agak mendadak karena kami lihat di waktunya itu ke-30 selesai, kemudian masuk 1 Oktober Bapak Ibu sudah harus IST 1. Jadi kami malah datangnya surat permohonan itu baru kemarin, Pak. Baru kemarin saya dimintai oleh Pak Mas Kuri, sanggup bisa tidak, padahal sudah berlangsung nih. Karena kan untuk pertemuan di OJT 1 kita kan biasanya 2 kali. Satu kali sebelum masuk ke IST 1, makanya waktu yang sesingkat-singkatnya terus berkomunikasi dengan Bapak Ibu tadi untuk melaksanakan pertemuan pada malam hari ini. Baik Bapak Ibu, sebelumnya mohon maaf, jadi kalau saya memperkenalkan diri, saya dari pengawas SMP Kabupaten Semarang. Barangkali kami belum tahu persis Bapak Ibu ini basicnya dari SD, SMP atau apa, kami belum tahu. Nanti mungkin bisa diperkenalkan. Untuk yang pertama, Pak Wahyu. Terima kasih Bapak. Saya Wahyu Huda dari Kudus, calon pengawas sekolah SD, Bapak. SD, Instansi ya, dari guru Bapak, bukan dari kepala sekolah. ya. Dari SD ya. Ya. Pak Bambang juga, Pak Bambang. Pak Bambang malah pergi. Bu Kumaida, mic ya, Bu Kumaida. Silakan Bu. Suaranya belum terdengar ya? Belum. Udah masuk. Udah masuk. Iya. Yeah. Dari SD Pak, dari guru, dari SD 1 Barongan. SD pundi Bu? SD 1 Barongan. Barongan. Ya. Pak Huda SD mana Pak Huda? Sama Pak, SD 1 Barongan. Oh, ada 2 orang Barongan, SD 1 Barongan. Tiga orang Pak. Sama yang Bu Eni. Bu Eni sudah SD 1 Barongan. Iya. Satu SD nanti hilang 3 gimana? Nanti diganti yang baru-baru. Kalau Pak Bambang dari mana Pak Bambang? Halo, assalamualaikum Pak Bambang. Pak Bambang bisa komunikasi? Pak Bambang kelihatannya komunikasinya enggak jalan ya? Ya, coba saya teleponnya Pak. Paling dimatikan suaranya tahu. Ini enggak ya, masih hidup itu. Masuknya barangkali yang di laptopnya di mute, bukan di mute di aplikasi Zoom-nya ya Pak, tapi di mute di laptopnya barangkali nggih. Barangkali suaranya yang di laptop apanya enggak di. Nggih. Baik Bapak Ibu, sambil jalan nanti Pak Bambang untuk informasi yang kami butuhkan. Bapak Ibu untuk kegiatan malam hari ini kita santai saja dulu. Kami hanya pengen tahu untuk kegiatan OJT 1 itu kalau tidak salah dijadwal mulai tanggal pinten Pak? Pembukaan tanggal 1 Bapak. Nah, OJT 1 OJT bukan OIST. Oh. Kemarin pas. Besok. Iya, tanggal 1. 1 apa Pak? Maaf, tanggal 27 kemarin. Tanggal 27. Benar Pak Mas. Ini 27.
21 Bapak. Kalau schedule ini tanggal 21 sampai 30 Iya, September. 21. Jadi masa 10 Nggih. hari ini Bapak Ibu pasti punya tugas-tugas untuk dikerjakan yang nantinya akan dibawa untuk kegiatan IST1. Nah, sejauh mana tugas-tugas ini sudah dilaksanakan, kami belum bisa memantau, dan nanti tolong Bapak Ibu yang sudah melaksanakan sampai di mana. Untuk tugas yang pertama, pastinya Bapak Ibu membuat satu resume ya. Resume dari Iya. materi-materi yang telah diberikan, baik itu tentang tugas pokok, kode etik, dan lain sebagainya itu. Ini kan sudah 21 sampai 27, sudah seminggu Pak. Berarti sudah selesai ya Pak? Oh, udah. Untuk IST-nya itu besok tanggal 4 Bapak diundur. Oh, diundur tanggal 4. Nggih, yang di Solo. Iya, iya. Maksud saya untuk yang tugas 1, untuk ringkasan materi itu, apakah sudah selesai Pak Ayu? Oh, belum Bapak. Soalnya baru kemarin, ya tanggal 26 tatap muka nggih. Oh, Pendampingan muka. di Kudus. Nggih, baru kemarin saja nggih. Ya, kalau melihat schedule-nya, mestinya tanggal 21 sampai 30 itu kan memang untuk OJT 1 kan 10 hari. Mestinya di Iya, pertemuan pertama ada pembekalan dari pemateri atau pengajar. Nah, pengajar nggih. berarti baru datang kemarin. Kalau Baru pengajar datang gitu. kemarin. Nggih, leres. Ya, ya sudah berarti betul kalau diundur tanggal 4 ya berarti memang karena Bapak Ibu baru menerima penjelasan hari kemarin ya harap maklum. Jadi intinya Khusus Bapak yang Ibu pengawas. ya, Khusus ya, yang pengawas itu tanggal 4, tapi yang kepala sekolah itu besok Jumat tanggal 1 sudah ke Solo. oh Dan ya. pendampingan juga baru kemarin, Bapak. Baru kemarin semua. Ya, artinya memang ya agak sedikit terlambat sedikit tidak masalah untuk kegiatan OJT satunya karena kalau di schedule-nya kan memang hari pertama dari OJT 1 itu ada pengajar untuk memberikan penjelasan apa-apa yang harus dikerjakan selama OJT 1 sampai 10 hari itu. Nah, selama 10 hari Bapak Ibu mengerjakan tugas 1, 2, 3, dan 4 mestinya. Iya, sampai 4. 1, 3, 4 itu nanti diselesaikan untuk dibawa nanti pada saat IST1. IST1 nanti yang akan Bapak Ibu bawa untuk bekal di kegiatan IST1 ya tugas 1, 2, 3, dan 4 yang akan dikerjakan sampai tanggal 4 nanti kalau Bapak Ibu berangkatnya tanggal 4. Iya. Nah, Bapak Ibu, untuk yang pertama, untuk tugas 1 ini kami tidak bisa memberikan semacam penjelasan yang khusus karena Bapak Ibu sudah diberi materi. Bapak Ibu sudah diberi materi kan, materi-materinya ini. Kemudian Bapak Ibu tinggal merangkum tuh nanti intinya apa yang Iya. Bapak Ibu baca, kemudian ada kolom-kolom itu nanti tolong dituangkan di situ. Yang Bapak Ibu pahami dari membaca beberapa tugas itu tolong nanti dituangkan. Pak, isinya seperti apa? Tolong diberi contoh. Tidak ada yang salah Bapak Ibu. Nanti dalam mengerjakan tugas 1 itu kan tergantung dari pemahaman Bapak Ibu dari tugas pokok pengawas, kemudian kode etik dan lain sebagainya itu ya dituangkan saja di dalam tugas itu. Jangan takut nanti saya kok seperti ini salah. Enggak ada. Karena memang itu kan tugasnya agar Bapak Ibu memahami betul tugas pokok utama sebagai pengawas. Dengan pemahaman dari buku-buku yang ada itu, Bapak Ibu nanti tinggal memahami dan menuangkan dalam bentuk deskripsi. Jadi tidak ada istilah kata yang salah dalam tugas 1 itu. Sepanjang Bapak Ibu memahami apa yang dipahami, namanya buku kan yang bersama dengan meresum kok. Tidak ada yang salah Bapak Ibu. Jadi untuk tugas 1 saya kira nanti Bapak Ibu sambil jalan, dipahami lagi, dan kemudian dituangkan dalam kolom-kolom yang telah disediakan itu. Yang perlu kami tekankan nanti justru malah tugas 2 Bapak Ibu. Tugas 2 kan Bapak Ibu nanti akan melakukan beberapa hal terkait dengan menemukan pokok masalah. Yang pertama Bapak Ibu untuk tugas 2, Bapak Ibu nanti
kebetulan kan satu sekolah ini malah enak. Satu sekolah ada Nggih, 3. 3 orang, ini ya mungkin malah enak. Artinya Bapak Ibu, tapi saya berharap temuan masalahnya jangan sama. Temuan masalahnya jangan sama. Jadi coba nanti saya barangkali tugas. Berarti bisa kayak yang proposal kepengawasan kemarin ya Bapak ya, Ya, ya. untuk temuan-temuan masalahnya. Contohnya ini Bapak Ibu. Di tugas Bapak Ibu kan yang pertama untuk tugas 2 ini. Kelihatan enggak Bapak Ibu? Nggih, kelihatan. Tugas Bapak Ibu kan nanti masuk di sekolah masing-masing. Sementara ini kan masih di sekolah masing-masing untuk menemukan beberapa permasalahan, tapi nanti akan dikerucutkan menjadi pokok masalah utamanya. Kolomnya seperti ini, tapi nanti Bapak Ibu bisa, ini contoh saja Bapak Ibu, kami kebetulan kemarin sudah mendampingi di kabupaten kami sendiri, di Kabupaten Semarang. Ini, Bapak Ibu setelah melakukan observasi, bisa studi dokumen, bisa wawancara, bisa observasi lapangan. Di kolom yang pertama, ini nomor deskripsi sekolah sendiri di kekuatan. Bapak Ibu tuliskan kekuatan dan kelemahan yang ada di sekolah Bapak Ibu semua sebanyak-banyaknya mungkin. Sebanyak mungkin atau sebanyak-banyaknya. Bapak Ibu, nah caranya bagaimana? Bapak Ibu bisa berdasarkan data. Data itu berarti dokumen Bapak Ibu yang biasa dilakukan sekarang kadang-kadang menggunakan, yang sering menggunakan ya raport mutu atau hasil audit mutu contohnya. Kemudian hasil mungkin yang baru persiapan akreditasi bisa, atau nilai ujian sekolah tahun kemarin bisa, atau dokumen-dokumen lain yang mungkin terkait dengan prestasi peserta didik misalnya. Bapak Ibu gali dari sumber-sumber yang ada di sekolah Bapak Ibu sebanyak-banyaknya, kemudian tuangkan dalam kolom B ini, deskripsi sekolah sendiri. Baik itu kekuatan maupun kelemahannya semua ditulis dulu di kolom B ini. Kolom A kan nomor, kolom B ini semuanya ditulis dulu. Kekuatannya apa saja, dari kekuatan peserta didik seharusnya. Kemudian kekuatan guru. Bapak Ibu tidak harus mencontoh persis seperti di sini, karena masing-masing ada yang membuat versinya sendiri-sendiri. Ada kekuatannya yang dituangkan itu dengan sistem membuat rincian per standar isi, ini kekuatannya standar proses, ini standar begini sampai standar pembiayaan yang terakhir seadanya. Tapi itu masalah teknis saja Bapak Ibu. Yang penting Bapak Ibu untuk mengisi kolom B ini, Bapak Ibu yang pertama bisa gunakan yang pertama data ataupun studi dokumen. Dokumen yang ada di sekolah Bapak Ibu, baik itu dari rapot mutu, hasil update mutu, ataupun yang lain silahkan. Kebetulan ini kan contohnya tahun 2019, berarti kalau Bapak Ibu tahun 2021, rapor mutunya yang digunakan tahun 2020. 20. Jadi nanti tahun 2020 yang digunakan. Ini hanya salah satu sumber dokumen. Bapak Ibu bisa mencari dokumen yang lain, mungkin dokumen leger Bapak Ibu di masing-masing wali kelas bisa saja, atau data tadi hasil ujian sekolah kemarin, atau data yang lain monggo. Yang kedua bisa wawancara. Wawancara itu bisa berarti Bapak Ibu bisa mewawancari salah satu dari unsur di sekolah. Kalau Bapak Ibu sebagai guru bisa kepada Bapak Ibu kepala sekolah Bapak Ibu untuk dimintai keterangan-keterangan terkait dengan kekuatannya apa seadanya. Tapi saya yakin Bapak Ibu karena ini berada di sekolahnya sendiri, setiap hari sudah tidak asing lagi, untuk kekuatan ini dan kelemahan saya kira tidak masalah. Jadi yang kedua bisa wawancara, yang ketiga bisa observasi diamati dari
kelas ke kelas, dan ini juga saya yakin tidak mengalami kesulitan karena Bapak Ibu juga berada di situ setiap harinya, sehingga kesulitan-kesulitan yang dialami peserta didik Bapak Ibu sudah inventaris. Tapi paling tidak Bapak Ibu, untuk wawancara barangkali Bapak Ibu bisa melibatkan salah satu unsur peserta didik, artinya dari sekian banyak warga sekolah, ada dari guru, teman Bapak Ibu sendiri, atau Bapak Ibu kepala sekolah, atau peserta didik dilibatkan Bapak Ibu peserta didik. Artinya yang terkait langsung dengan permasalahan peserta didik, Bapak Ibu bisa gali sebanyak-banyaknya, sedalam-dalamnya dengan melakukan wawancara. Kalau tidak wawancara ya observasi, saya kira tidak masalah itu. Nah, Bapak Ibu, setelah Bapak Ibu menulis di kolom B ini kekuatannya apa saja, kelemahannya apa saja, dituangkan di sini semuanya. Dituangkan di kolom B ini. Ini kebetulan kan contohnya banyak, nanti tidak harus banyak ini. Bapak Ibu tinggal yang realistis saja yang ada di sekolahan. Kemudian dari kolom B ini kemudian masuk ke kolom C, identifikasi masalah pembelajaran. Identifikasi masalah pembelajaran ini diambil dari mana? Diambil dari kolom B. Permasalahan-permasalahan yang muncul tadi, terutama yang terkait dengan permasalahan saja. Ketika yang pertama Bapak Ibu mengidentifikasi kekuatan, ya pokoknya kekuatannya ditulis semua, kelemahannya ditulis semua. Baru nanti diidentifikasi masalah yang terkait dengan pembelajaran. Dari kolom B dipindah ke sini, tapi tidak semua. Yang dipindah apa? Yang masalah terkaitnya dengan pembelajaran saja. Kenapa Bapak Ibu? Karena memang di pelatihan atau diklat calon pengawas masa-masa sekarang itu lebih dititik tekankan pada penanganan masalah pembelajaran. Jadi Bapak Ibu diharapkan untuk masalah utama nanti adalah yang terkait dengan masalah pembelajaran. Masalah pembelajaran biasanya muncul, bisa ditemukan dari masalah pembelajaran peserta didik. Peserta didik yang mengalami masalah pembelajaran, contohnya ini memiliki kecerdasan yang rendah, memiliki motivasi yang rendah, memiliki inisiatif yang rendah, memiliki sistematika kerja yang rendah, dan seterusnya. Dituangkan semuanya di sini. Guru juga ada di sini. Ini diambil dari kolom ini Bapak Ibu. Nah, jadi kalau sampai sebanyak ini nanti diidentifikasi yang penting saja, yang kira-kira cukup, yang kira-kira menyasar di masalah pembelajaran, baru dituangkan yang di kolom C. Dari kolom C inilah nanti Bapak Ibu disaring lagi, diambil yang paling inti, dimasukkan dalam kolom D yang termasuk masalah utama yang terkait dengan pembelajaran. Bapak Ibu, yang terpenting nanti Bapak Ibu tugas 2 sebenarnya ini, tugas 2 di UJT 1 ini adalah untuk menentukan masalah utamanya di sini. Kenapa masalah utamanya di sini? Masalah utama di sini nantilah yang akan Bapak Ibu tangani pada tugas-tugas berikutnya sampai pada IST dan OJT 2. OJT 2 nanti Bapak Ibu akan menangani permasalahan ini. Yang permasalahan ini akan ditemukan di OJT 1 ini. Maka Bapak Ibu untuk menentukan permasalahan utama ini harus betul-betul real. Real itu artinya yang dialami oleh peserta didik, dan Bapak Ibu nanti akan masalah utama setelah ditemukan, kemudian akan dikembangkan menjadi sebuah kegiatan yang nantinya akan ditindaklanjuti di OJT 2. Maka Bapak Ibu, sekali lagi, untuk kolom B ini permasalahan apa saja yang muncul, termasuk kekuatannya juga ditampilkan. Di kolom C ini cari identifikasi masalah yang terkait hanya masalah pembelajaran saja. Dari permasalahan yang kompleks ini banyak ini, persempit lagi menjadi sesuatu yang sangat urgen, yang paling utama dalam sekolah Bapak Ibu yang dianggap sebagai masalah. Nah, Bapak Ibu nanti akan menangani permasalahan utama yang ada di sekolah Bapak Ibu, sehingga Bapak Ibu nanti akan menemukan satu ibarat penyakit, ya menemukan obatnya. Lah obat inilah nanti sebuah kegiatan yang akan dilaksanakan ketika
Bapak Ibu akan melaksanakan OJT 2 setelah IST 1. Barangkali sementara itu Bapak Ibu ada pertanyaan dulu sebelum kami lanjutkan. Ya, Pak. Ya. Saat di kolom C itu kan ada kaitan tentang guru dalam pembuatan RPP. Seandainya nanti permasalahan yang diangkat bukan dari peserta didik, melainkan dari guru, bagaimana Pak? Artinya, maksudnya misalnya semua guru belum menyusun RPP secara rutin atau bagaimana yang kaitannya dengan RPP, bisa tidak Pak diangkat sebagai masalah utama? Oke, terima kasih Bu Siti Kemaidah untuk pertanyaannya. Titik tekan kita di dalam pelatihan Diklat Cawas ini pembelajaran yang dialami oleh peserta didik, Bu. Permasalahannya tetap harus pada peserta didik. Tetapi penanganannya, obatnya nanti Bapak Ibu yang ditangani adalah guru. Maksud saya begini, karena Bapak Ibu pengawas nanti tidak akan terlibat langsung dengan peserta didik. Jadi ada jenjangnya. Ketika Bapak Ibu guru itu menanganinya pada peserta didik siswa atau siswa. Sedangkan Bapak Ibu nanti sebagai pengawas tidak bisa langsung bertemu dengan peserta didik. Permasalahan utama yang dialami oleh peserta didik, tetapi Bapak Ibu menanganinya untuk menuntaskan atau memperbaiki dari permasalahan yang dialami oleh peserta didik ini, yang Bapak Ibu tangani adalah gurunya. Artinya apa? Nanti sampai pada tugas 3 ya, ini maaf, tugas 2 ya. Nah, nanti akan berkelanjutan di tugas 2. Maaf, tugas 3. Tugas 1 itu tadi untuk resume materi, tugas 2 itu untuk menentukan masalah utama. Masalah utamanya ini setelah Bapak Ibu temukan. Sekali lagi Bapak Ibu, untuk titik tekannya, pertanyaan Bu Kemaidah, apakah boleh yang diangkat masalah guru? Masalah guru nanti adalah masuk dalam kategori penanganan masalahnya. Tapi masalah utamanya tetap harus pada peserta didik yang ditemukan. Dicari masalah utama yang terkait dengan peserta didik. Bu Kemaidah ya. Bu Kemaidah ya. Masalah utamanya harus peserta didik. Nah, baru nanti ketika masalah utamanya ini pada peserta didik, yang ditangani untuk meningkatkan dari peserta didik ini pasti gurunya, karena Bapak Ibu nanti akan melaksanakan tindakan pada Bapak Ibu guru. Bisa terlihat Bapak Ibu ini? Iya. Tugas 3 bisa dilihat enggak? Ya? Iya, sudah jelas untuk yang ini, Pak. Tugas 3 ada? Bisa lihat? Bisa. Belum. Yang terlihat tugas 2 atau tugas 3? Tugas 2. Tugas 2, sebentar. Nah, stop dulu. Ini saya tekankan dulu ya di sini. Peserta didik mengalami kesulitan menguasai kompetensi materi pembelajaran seadanya. Ini masalah utamanya tetap peserta didik ya. Ini saya keluarkan dulu. Nanti di tugas 3 ini Bapak Ibu. Nanti di tugas 3 itu kan akan muncul kolomnya seperti ini, A, B, C, D, E, F. Masalah utamanya tadi diambil dari tugas 2 yang paling kanan di kolom D tadi, peserta didik mengalami kesulitan menguasai kompetensi materi pembelajaran. Taruh di sini, karena masalah utama telah ditemukan di tugas 2 atau ketika Bapak Ibu melaksanakan pengamatan, baik studi dokumen atau observasi maupun wawancara. Setelah ditemukan ini, kemudian Bapak Ibu, kolom C alternatif solusi. Solusinya artinya apa? Untuk menangani ini. Sebagai tindakan Bapak Ibu guru sebagai pengawasan, sebagai pengawas ini. Nah, Bapak Ibu kan di dalam pembahasan yang pertama tugas 1, berarti kan Bapak Ibu sudah mempelajari materi-materi pengawasan, di antaranya 1 ada pengawasan akademik dapat berupa pembinaan. Intinya Bapak Ibu, alternatif solusi ini kira-kira yang dapat dilakukan untuk menangani permasalahan utama ini dituangkan di sini. Masalah-masalahnya apa saja nanti
alternatifnya bisa dilakukan mungkin dengan cara pembinaan, pemantauan, penilaian, pembimbingan, atau pelatihan profesional, dan seterusnya. Ini hanya salah satu solusi alternatif saja. Dari alternatif solusi yang ditawarkan ada beberapa macam, ini banyak, mungkin beberapa. Nah, Bapak Ibu pilih lagi, kerucutkan menjadi rencana tindakan kepengawasannya. Nah, rencana tindakan kepengawasannya ini biasanya kalau menangani permasalahan terkait dengan ini lebih cenderung pada pembimbingan dan pelatihan atau BIMLAT. Bapak Ibu, sekali lagi untuk kami flashback untuk tugas pokok pengawas. Tugas pokok pengawas itu sebenarnya secara garis besar itu ada 4, 1 pembinaan, 2 pemantauan, 3 penilaian, yang keempat bimbingan dan pelatihan. Ya. Jadi Bapak Ibu, tugas utama sebagai pengawas itu 4 itu. Tetapi 4 itu nanti akan dijabarkan menjadi banyak sekali. Di antaranya pembinaan, ya ada pembinaan kepada guru, pembinaan kepada kepala sekolah, mungkin pembinaan kepada tenaga kependidikan, seandainya. Pembinaan pada mata pelajaran di MGMP, pembinaan pada MKKG, atau kalau di SD namanya apa Bu ya? KKG. KKG Bapak. KKG dan seterusnya. Nah, ini pembinaan. Kemudian pemantauan, nanti ada pemantauan, ya pemantauan standar isi, standar proses, pemantauan ada 8 standar itu. Kemudian penilaian, ada penilaian kinerja guru, penilaian kinerja kepala sekolah. Kemudian BIMLAT, bimbingan pelatihan, ya ada bimbingan pelatihan guru, bimbingan pelatihan kepala sekolah, dan seterusnya, penilaian dan seterusnya ini. Nah, ini rencana tindakan pengawasannya biasanya lebih cenderung diarahkan kepada bimbingan dan pelatihan. Nah, bentuk kegiatannya apa? Ini contohnya. Bentuk kegiatannya workshop pengembangan kurikulum melalui cara misi. Ini contoh saja Bapak Ibu. Skenario-nya ditulis di sini. Nah, contoh caranya mungkin workshop pengembangan, workshop penyusunan RPP seharusnya. Bisa saja terjadi di sini. Yang ditangani yang penting di sini malah gurunya Bapak Ibu, gurunya. Masalah utamanya di sini itu yang dialami oleh peserta didik, tapi bentuk kegiatannya adalah meningkatkan kemampuan guru agar peserta didik ini terlayani oleh kemampuan serta guru yang dilakukan dalam bentuk kegiatan utamanya. Kalau ini schedule waktunya nanti terserah Bapak Ibu akan dibuat mana. Hanya saja nanti Bapak Ibu untuk pembuatan ini akan difokuskan di kegiatan IST 1. Jadi ini alurnya yang biasa dilakukan untuk tugas 2 dan tugas 3. Mas, hanya sejauh ini Bapak Ibu sudah sampai mana untuk kegiatan itu, sudah matur pada Bapak Ibu kepala sekolah yang bersangkutan apa belum? Jadi kemarin ketika sudah mendapat penjelasan, hari pertama Bapak Ibu sosialisasi kepada warga sekolah, sosialisasi kepada Bapak Ibu kepala sekolah yang ada, karena kebetulan Pak Wahyu, Bu Eni, Bu Kumita satu sekolahan, ya ini tolong nanti berkolaborasi. Tapi saya berharap masalahnya tidak sama. Iya. Masalahnya tidak sama. Masalah utamanya jangan sampai sama. Kalau sama nanti bisa terjadi duplikasi. Laporannya bisa jadi duplikasi, terus apanya lain-lainnya nanti bisa duplikasi. Ini tidak diharapkan dalam kegiatan ini. Artinya Pak Wahyu punya nanti membidik di permasalahan ini A seringnya, Bu Komitah membidik di permasalahan B, Bu Eni juga di permasalahan C. Jangan sampai 2 atau 3 malah masalahnya sama. Iya. Barangkali nanti kita sih sering itu Pak, sering komunikasi diskusi antara Bu Hamaidah, saya dan Bu Eni itu berkelanjutan sebenarnya. Jadi misal Bu Hum itu menangani tentang RPP, saya tentang pemanfaatan medianya, yang Bu Eni tentang soal HOTS nanti. Jadi saling berkaitan, RPP, pemanfaatan media, dan apa ini penilaian. Oke.
Sakit konten Pak Wahyu artinya sudah di skenario untuk kegiatan dibedakan untuk medianya, RPP-nya, dan soal HUT-nya. Ya, Tapi Bapak Ibu juga harus antisipasi dari awal untuk tugas 2, masalah utamanya ditemukan dulu. ya. Walaupun sudah ada Tapi arahan. ya, Ya, untuk kekuatan dan kelemahan boleh sama ya, Pak? Karena satu SD. bisa saja, bisa saja. Bisa saja, Pak. Kekuatan dan kelemahan bisa sama, tapi di antara kelemahan kan banyak itu yang dipilih Iya, Pak Huda yang ini, dipilih Bu Kumedah yang ini, dipilih Bu Eni yang ini. Jadi siap. nanti Nggih, nggih. bisa bergayung. Jadi Siap, ya nggih. mengarahnya kalau Pak Wahyu di media pembelajarannya, Bu Buhum, Kumedah di RPP-nya dan Bu Eni di HUT-nya, ya itu silahkan. iya. Nggih, Jadi siap. ada tahapan-tahapan yang sudah disepakati. Nggih. Soalnya kita itu bingung, Pak, karena kita satu SD, kalau mengangkat satu tema atau satu kepengawasan itu kan nggih lucu, makanya kita saling berkesinambungan, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Bapak Ibu, nyun sewu, sementara kami informasikan dulu nggih, karena kami ini menggunakan link Zoom yang tidak berbayar. Jadi nanti kalau otomatis kurang 5 menit 16 detik itu nanti putus, langsung kami share link lagi di WA, grup WA, nanti masuk lagi gitu. Oh, Jadi siap, nanti Bapak, nggih, nggih. praktisnya sampai besok juga seperti itu, karena memang kita kalau menggunakan fasilitas di LPD itu waktunya yang harus mengikuti sana, padahal kita nanti biasanya kami fleksibel Bapak Ibu. Jadi kami nanti biasanya mendiskusikan dengan Bapak Ibu dulu waktu yang tepat kapan. Jadi tidak Nggih. harus waktu jam kerja, kadang-kadang kalau di waktu jam kerja malah tidak sempat, atau ada yang sinyalnya di mana itu malah terkendala. Sering terkendala Bapak Ibu karena kami sudah mendampingi banyak di kabupaten, ya kami menggunakan yang linknya sendiri, tapi yang saya ini tidak berbayar ya, sekitar 30-40 menit otomatis akan putus dan nanti sambung lagi di link yang berikutnya. Siap. Sambil nunggu waktu habis, Pak Bambang barangkali mau menyampaikan. Pak Bambang dari mana Pak Bambang SD-nya? SD atau SMP Pak Bambang? Audionya diaktifkan dulu, Pak Bambang. Audionya diaktifkan dulu. Audionya belum diaktifkan, masih di mute. Iya. Gambar speaker itu, Bapak. Gambar speaker masih disilang, itu diklik saja. Di sampingnya gambar kamera. Bawah. Bawah Pak, bawah. Ada tanda merah itu, diklik saja nanti akan bisa aktif. Belum Pak Bambang, coba di ini sambil ngomong putu ini. Enggak apa-apa. Khususnya di sini ibunya masuk malam kerja. Pak Wahyu aslinya mana Pak Wahyu? Saya Gebek, Pak, asli Kudus, Pak. Kudusnya Gebek. Oke, utara. Kudus Kalau Bu utara. Komedah? Saya asli Kudus juga, Pak. Kudusnya mana Bu? Sebelah utara pabrik Polytron itu loh, Pak. Elektronik TV Polytron. Polytron sebelah utara Polytron. Oh, Polytron berarti dari Prambatan. Masih ikut kecamatan kota, Pak. Oh, masih kota. Pinggiran. Bu Eni mana? Saya, Pak. Diaktif ke video deh. Saya kota, Pak. Oh, kotanya mana, Bu? Kotanya Melati Lor, Melati Kidul, dekat Melati. SMA 1 Kudus. Saya orang Gajah loh, Bu, asli ini. Gajah Karanganyar itu, Pak. Yang Gajah Demak ini kota pertengahan Demak Gajah. Pertengahan Gajah pun di Bapak. Masih ke selatan, ke timur. Jatisono. Kalau Jatisono, Pak D Budi di sana, Bapak. Sinten?
Bude Sri Hartini. Sri Hartini. Bu Sri Hartini niku nganu. Mau ninggal dereng? Dereng. Nah, sing Pak D nggih. Pak D Pak nganu, sinten Pak D ini? Sing riyen nyalon kepala desa niku sinten tah. Budi Kadir tapi supaya putra-putrane nggih. Soalnya 15 bersaudara dari itu. Ngoten. Saking ibu nggih. Bu Sri Hartini nak mboten kalian ndak guru TK riyen? SD? Guru SD nggih, guru agama. Niku gurune kula riyen. Zaman Oh, umur gendut. Tiangnya Nggih, gendut, Bapak. nggih gurune kula niku. Zaman di sana guru saya zaman di sana. Pak Kardi. Nggih. Nggih, nggih. Ini berarti warga. Sampun tinggal. Nggih. Sampun tinggal Pak Kardi nggih. Nggih, sampun. Ya. Tapi ini saya di Salatiga. Sampun dangu, Bapak. Di Salatiga ya sudah lama lah karena 95, 97 sudah meninggalkan Demak. Sekedap lo izin nelpon Pak Bambang niki nonton kesulitan kalau video call sekedap. Nggih, monggo. Ini kebetulan nggih tinggal 1 menit kesane waktunya nanti biar Bu Eni. Nggih, Pak.